Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon iktha. West Karbi Anglong Tharve Abi arong along inut Chandra Teron alangli kedamtang Chiti niphai 6 mate 6 September arni hem pen barjui pen nonpu anta hem cheleledet. Laso ajok hem asor atum cheridunbom ta theklongledetlo. Lasi madule labangso amonit aphan theklong pusitame bangso anumber 7086026547 labangso along le pachiniji aphan ahem asor atum choningripon. Non la hem chevangvedet pu ke nangli ke achor iklo ke? Kalang iklo. Amen koson ikne? Chandra Teron. Chandra Teron di. Tangte mentu pensi la nangli chor ladak hem kechevang iklo? 6 tarik iklo. Chu kedamtang chiklo pen? Oh. Te pini an hem chevangvedetlo di? Te nangli bang la Chandra Teron achor iklo ke? Kalang iklo. Oi, ton de ta, chor lo. Stop chik hade. Bong churi do ma ladak hem isi? Ave. Ave, tangte na konatsi kedam-i pule nanglitum nangthan kang iklo? Than kang ke, pu dam pu doji pu ta than kang ik. Amat lapu amat dam ikjoi di? Oh, damjoi. Amat non anta nangchelele ik-edetlo di? Lang cheparlo bongsi thubonpet pu la-an ta bangsi nangthan thu iklo. Ha parai? Ha parai. Parai dam ikjoi? Damjoi. Amat lapen non an vangvedetlo di? Vangvedetlo. Parai ta kap. Pini pen chiklo jon pleng limlo di? Choro iklo ente ta. Aphrangsi nangli men koson ne? Neli men Longkam Teron. Longkam Teron, chorolo. Tangte non la hem chevangvedet pu Teron sangho ke nangli kopilo? Neli pesar iklo. Nangli pesar. Tangte nangli la, nangli pesar hem pen kedam nangli thekdun iklong ma? Thekdunlong mane nelitum laso arni ingsam ladak field si practice, football practice bom ajalo anke neli bang, alangli lapu pen hem, ne pesar bang vanglo, pham nangcheparphang dong. Nalo ta pesar dampo pu Hongkram damji pu la. La-anchotlo chingkidunlong. Hongkram damji pu pen ke non anta hem chevangvedetlo di? Hem chevangvedetlo. Oi ta, chorolo ente ta. Phre niphai tarik 4 arni Dokmoka Longkam Teron Auditorium Hall along adap porphai 10 apor malom pen pangchengponsi lakha 15 Mahamaya Mondol Committee East Karbi Anglong aru atum pen T Morcha amei ingnipon. Lapen labangso amei along chethan chimunpon lake kosonsi T Morcha atum mesen pen kosonsi aphrang kedunjima lapen development lapen scholarship aputhak labangso amei along chethan chimunpon. Lapen alohi aman pen chetongdun lake T Morcha District President Sormon Tilenga, Dokmoka Town Committee Chairman Biren Singh Teron, T Morcha Mahamaya Mondol President Yogon Suren lapen Joysing Kro, Mahamaya T Morcha Vice President Rajkumar Sotnami, lapen Hewale Ingtipi, Orson Rongpi, Longsing Tokbi, Muken Kurmi atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Den Arong Sericulture Farm asai hem along kechengsi Dengaon Press Club amahang pathekpon. Phre achiklo niphai 4 arni Den Arong Sericulture Farm cum Training Hostel asai hem along adap porphai 10 apor pen Den Arong Press Club alama Sukuram Bey ahin pensi lama pangjarponlo. Bangso alama along kitap lapen kolom mate Den Arong Press Club logo alam sitame pherangke Narayan Borua ahin pensi thanponlo. Den Arong Press Club amahang pathekpon amei along meiphu Suren Kramsa aphan jongponsi mei charipon arpu pekponlo. Labangso Dengaon Press Club kechengsi arpu kimi lake Bikrom Teron aphansi chedon sar pen meiphu arpu pekponlo. Lapen dun meiphu lake James Milik, Harsing Rongpi, Dijit Ronghang, Narayan Borua, Ananto Gor atum aphansi pekponlo lapen chunbang arpu lake Rajiv Bey aphansi arpu pekponlo. Lasonsi rap chunbang Horeswar Tokbi lapen Moniram Bey pachethang chunbang lapen Robi Singh Hanse saihem chunbang lapen dihin rimbang Dorsing Terang lapen Publicity Secretary Thomas Terang aphansi arpu kimi pekponlo. Bangso Den Arong Press Club amahang pathekpon along kachophapon alohi sarpo aman pen Ratis Rongphar, Karbi Anglong Live Chief Editor lapen Suren Kramsa, Ex-President Karbi Lammet Amei lapen lunsepo Pansing Kro anparta lothanbang Mensing Bey, Den Arong Higher Secondary School lothanbang Sukuram Bey, rat sai klembangphu Dorsing Bey atum chetongdunsi kechengsi Dengaon Press Club amahang pathekpon along ingsamjin pen pachunpon. Den Arong Press Club ahin pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron lapen Kesap Timung pen danglok Dengaon Press Club amahang pathekpon along kachophapon alohi sarpo atum aphan kachoro lapen kurvangthu pajirpon.